Baya zola bu ka batêle, bubote kwa lwena. Ni mbote zeno za zola, mbote, mbote zazingi ni talokana. Lumbu tieti tia 24 tia ngonda ya 12, ya muvu wa 2021. Lumbu tieti ni tia butuka mwana Nzambi. Lumbu tieti tia butuka mwana Nzambi, a ntangu ya matanga mabatika, mabatika kwa mbe nta banza. Ntete nzololo na luhana matondo, na luvutukila matondo. Matondo mamingi, matondo mamingi, ma nkatika mamingi nta luhana. Mama yoka makande no turi tala ku ntia mfulu, tala ku nima nzo. Matondo mamingi en tout cas. Matondo mamingi diangana, bu luta ko ku ntindisi, tia wa. Kwa beno babansoni lwatambudi mu kuntindisa, mu kuntwarisa, mu kungani ngolo. Mu nzila yi natambudi nasolele, nzila ya zangudila ndinga eto, zu dieto, lari. Kwa beno babansoni lwatambudi, matondo mamingi, matondo mamingi. Diangana ntomene tonda kwani ku ntima, tambuleno mvutukila matondo yi nita lu vutukila, yita tuka ku mutima. Matondo ma nkatika mamingi. Tiana muntu kulutaka, lumbu tieti tia butuka mwana Nzambi, meno, mu kibuka tiani, haha ndina, nzololo natêla ni Noël eno ya mbote. Ba chrétiens bo be mu kimvuka tiani, bo batambwe mu ku ntwarisa, mu ku nsungika, na mu ku ntindisa, diangana ni Noël eno ya mbote. Ya yoka bubote, mu maziku meno, mu bibelo bieno, mu makanda meno. Mvu mpe wuta kwiza wamona, wayoka bubote. Wu wuyokele, watuzebi. Wuta manisa watuzebi ka bu wubele. Mais wo wuta kwiza. Ka wo wuta kwiza ka tuzebi ka bu wuba. Kansi wutunasina, kansi nzingula wutunasina, kansi mambu ma mpila na mpila wutunasina mu zingongo, ka tuzebi ko. Tika bo ni matondo kwa. Matondo kwa Tata Nzambi, bu katukebele, bu katulundiri ti mu ntangu mu. Babingi bafwiri, babingi balembolo tula mu lumbu ti, ka beto tutori, matondo mamingi. Tika bo mvu wuta kwiza, watunasina tidzunu, watunasina luzolo. Twalongokeno mu kwe zolo sono, twe zolo wa mponeto. Twe lemvokeleke mpe. Babingi tukwenda ku nzo Nzambi, basambilaka, batangaka Bibila, kansi ntima minawu. Ntima mia kuba mia kangama. Donc, lombeno kwe Nzambi, kaluhana bulemvo bwa ntima, kaluhana luzolo mu bantu. Matondo mamingi, matondo mamingi. Nzambi kaba neto kintwari beto babansoni. Merci. Je disais merci. Je voulais remercier tout le monde, toutes les personnes qui se sont abonnées à ma page jusqu'ici pour me soutenir, pour m'accompagner. Je vous dis un grand merci du fond du cœur. Recevez mes remerciements. Je vous souhaite un joyeux Noël, un très, très, très joyeux Noël dans vos familles, dans vos foyers, partout où vous êtes. Passez un joyeux Noël dans la paix. Et que le nouvel an qui pointe à l'horizon nous apporte la paix et l'amour. Nous avons besoin de l'amour. Propageons de l'amour autour de nous. Apprenons à aimer les gens. Apprenons à aimer les autres et à pardonner. Nous sommes nombreux à prier, à aller à l'église, en tout cas pour ceux qui partent à l'église, qui lisent la Bible tous les jours, ou presque, mais qui ont un cœur dur, très, très dur. Demandez à Dieu d'adoucir votre cœur. Demandez à Dieu de vous aider à apprendre l'humilité aussi. Vous en avez besoin. Nous en avons besoin. Donc, vraiment, un joyeux Noël à vous, à vous tous et à nous tous, moi-même inclus. Et que le bon Dieu nous garde. Merci, matondo, matondo.